Paese ville, come? Rispeto da come che i xe fati sti qua, i xe fati più carateristici, più bei, insoma, prima più spaziosi, prima gera i marandai, tarandai, storti, malfati. Povareti, ora no i ga i mezi che sia più, insoma, dai. Ora no i ga barche a motore. I pai, no? Che gera come pai de telefono, no? Cusì longhi cusì, no? E tuto quanto, gera tuto piso, no? Un paio in pie cusì, e dopo cusì, no? Questo xe fato, uso baraca, no? Invece na volta gera tuto un toco, partiva da baso e andava in sima, tuto un toco. Gavè capìo? Sì, da baso, no? Tuto un toco, cioè, gera pì baso, quindi, sì, là, via sto posto. Ma che gera i pai de telefono. Eco, che pai gera de telefono, no? E chi ga, e i coseva cusì. E po i meteva sti tochi de legno, no? Tono, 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 tono. E po i meteva la cana. E i feva tuto quanto. Però el sistema gera sempre compagno, però come sistema de fora, sì, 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 là, solo che gera pì basi. Gera pì basi, gera più... E el fogo sempre in mezo, cusì, dai? El fogo, ma però no gera mia sti fogheri qua. Come gera? Gera fati co la sabia, col fango, e dopo parte par parte gera toe. Gavevo meso do tre, se meteva do tre piere cusì, fogheri fati cusì. No da signori come deso, eco, da povertà proprio, veramente. Camin, gnente? Gnente, gnente, gnente. Parché camin? Parché va su da solo el fumo. Ma gavè visto? Eh? Gavè visto prima che gera el fogo, no? Sì, sì. Quanto fumo gera dentro? Gnente. Gnente. Eco, parché lo tira su da solo. Sempre stato cusì, te? Sempre, sempre. Parché atraverso la cana pasa? Parché pasa. Ma e piova anca pasa? No, piova no pasa, parché la cana xe come una casa, parché la cana, no, xe butada in senso giusto, no? Se questa qua gera in versuso, alora la piova ndava dentro. Eco, come questa, no? Alora la piova ndava dentro. Mentre la xe cusì, la se sbisa solo. Va ben. Ma xe sempre stato cusì anca na volta co ste salgheri qua, i ga, come... Chi vol meter, infati, anca na volta che gera cusì. Na volta gera cusì. Serve par tegner? Par tegner la cana. Strope, cusì, dai. Ecola. O se pol far anca de manco? Se pol anca far de manco, ma anca da un cetin de... De estetica? Sì, estetica, infati. No piove dentro gnanca se giorni, giorni, giorni. Ma che, solo che pol pasar qualche foia de neve. A neve? A neve xe più cosa de pasar, se no la piova. Parché? Eh sì. La neve, dixe, pasa sete muri. E proprio veramente piova gnanca un gioso. Ma valtri un cason cusì, no, che gera solo na casa normale na volta, na fameja, no gaveva un cason grando cusì, dai. Se na volta gera un cason cusì, gera speciale. Gera un sior? Sì. Gera fati, sì, ma no fati cusì. Gera fati più da poareta, proprio veramente. Sto porte rote, la busi dapartuto, toe qua, eco, queste qua, no? Mi aso cusì parché ormai xe più vecio, no? Ma queste toe qua gera proprio rote, porte no gera ben, e deso come che gavemo fato qua cusì, no? Cusì, belo cusì qua, no? Parché mostra l'acua, mostra l'acua. Na volta, noaltri, fino a polenta, co l'acua de Livensa. Co l'acua de Livensa, no? Vol dir che gera anca neta, però, sì. Gera pulita. O faseva mal de pansa ogni tanto? No, no, gnente, gnente, gnente. Gera bevilo proprio anca qua, i fioi, no? Anca i fioi, e anca i fioi di altri, no? E qua, sta acua qua, e beveva. Qua no xe el Palancon, capito? No, questo xe el fiume. Qua xe el Livenza. La Mota Livenza, sto qua, che fora. Semo proprio sul Livenza, qua sul Livenza, qui. Questa qua se ciama Isola. Eco, questa xe a... Come se ciama sto posto? Paso Falconera, Paso Falconera. La isola del Paso Falconera. Isola del Paso Falconera, che xe sti sinque, sie casoni. Sì, sì, xe na desena de casoni. Ma rifati cusì par el turismo deso? No, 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 tuti pescatori. Ma i vive qua quando, ora, sti pescatori? Sempre. Sempre. Note e giorno, tutora? Note e giorno, sempre. Na volta, come go dito, no, gera note e giorno che tute le fameje steva qua, no? I banbini, mi go perso anca un fratelo, mi qua. Se me ga negà, se me ga negà, no? Na volta, nato qua, nato qua, nato qua. E deso? Se ga negà. E deso gavemo la casa a Cao. Sì, ma ora sti pescatori anca i ga Tuti i pescatori i ga la casa a Cao. E ora cosa vegni a far qua? Vegni par la pesca. Ah, xe casoni da pesca, alora? Pesca, tuti i casoni da pesca. No che i vive qua dentro. Ciao. No, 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 vive. Solo de giorno, no, e dopo xe qui che va a pescar de note, I vien qua, i se mete. Però quei xe za casoni più picoli, vito, quei. Questo xe più picolo, questo qua. Quei xe za più tradisionali. Questo, là xe più alto de questo, xe fati presapoco cusì, quasi tuti compagni. Go capìo. E cusì. E sta cana qua dove la tolevi? Quea anca che xe? Gnente, questa qua no xe bona. Bisogna ndar più avanti via. Parché quea xe acua salmastra, no? Tra la dolce e salata. Invece questa qua xe proprio veramente dolce, la xe più tenera, e là par el capano qua no va ben. Xe mejo quea che vien su acua mista. Mista. Parché xe più forte. Parché questa qua, quando go meso un ano de questa, xe subito paia. Invece questa dura de più? Dura. Quela che crese su el salmastro? Questa qua, infati noaltri ogni 3 ani, 3 ani, 4 ani, ghe demo sempre una ripasada. Al teto? Sì. Eco, vede là, che là, che go fato sto ano. Sì, na ripasada là de sora là, tanto parché go dito, mejo faso un pochetin là. Lu come se ciama? Lu? Benatelli. Benatelli? Benatelli Mario. Mario, de che clase? Del 31. Ah, sì. Oh, va ben.